Dios te bendiga. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa, decía esta hermosa canción. Porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Y es una noche de fogata de amor, noche en la que preparamos junto a nuestra familia para aprender de su palabra, para poder adorarle, para glorificarle, porque Él es bueno, porque está con nosotros. Y qué maravilloso es entender que Dios tiene pensamientos buenos acerca de tu vida y de mi vida también. Por eso ahí en el lugar donde estás, bajo la gloriosa presencia del Espíritu Santo que podemos sentir en todo nuestro corazón. Hemos adorado a Dios a través de canciones, pero ahora hacelo a través de tu palabra. Decirle: Jesús, te amo. Decíselo otra vez: Jesús, te amo, te amo, te amo. Te amo, te amo, te amo. Jesús, te amo. Decí su nombre: Jesús, te amo. Señor, en esta noche rendimos nuestra vida a ti junto a nuestros hijos, nuestro esposo, nuestra familia. Y queremos decirte lo que decía esta canción: Señor, tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Por eso, instrúyenos, enséñanos en esta noche a través de tu palabra. Que la revelación del cielo sea la que traiga luz a nuestro hogar. Porque queremos tener cada uno de nosotros familias sacerdotales, familias que proclamen el nombre, que Jesucristo es el Señor por siempre. En el nombre de Jesús, amén y amén. Qué lindo es estar con ustedes en esta noche. Y durante este tiempo, durante estos meses, escuché a muchas personas hablar sobre la voluntad de Dios. Hablamos y decimos tantas cosas. A veces nos encantaría que la manera que nosotros tenemos de pensar, la manera que nosotros queremos que sean las cosas, que esa sea la voluntad de Dios para nuestra vida. Veíamos en esta semana en GA Jóvenes, ¿no? GA LPS, Jóvenes, nosotros veíamos que Brenda nos hablaba de esta palabra de que los caminos de Dios, sus caminos son más altos, que sus pensamientos también son más altos. Y a nosotros nos gusta ver la voluntad de Dios de esa manera. Pero hoy quiero compartir con ustedes a través de la palabra de Dios, a través de su palabra, cuál es y cómo muchas veces Dios ejecuta su voluntad. A veces cuando pasamos momentos en nuestra vida, momentos difíciles, momentos de incertidumbre, momentos que no entendemos, momentos que nos preguntamos por qué, como tal vez estamos viviendo en este tiempo, este movimiento mundial, ¿no? Porque es algo mundial que está pasando con este virus. Y tantas preguntas que tenemos: ¿es la voluntad de Dios? ¿No es la voluntad de Dios? Pero nosotros hoy, a través de su palabra, vamos a compartir y vamos a aprender juntos. Si querés aprender conmigo, estás en el lugar correcto. Así que si tenés una virome a mano, un cuadernito para tomar notas, como siempre tenés preparado todo en tu mesa, vamos a compartir una palabra. ¿Sabes por qué? Porque Dios quiere glorificarse en tu vida. Dios quiere glorificarse en tu familia. Por eso vamos a ver juntos y vamos a compartir en esta noche en el libro de Éxodo, capítulo 14, versículo 14. Vamos a leer varios versículos de la Biblia de este capítulo. Yo voy a leer en la Nueva Versión Internacional y dice así: pero antes, decirle al que está a tu lado: en este tiempo tenés que estar, así decirle, tranquilo, descansá, confía. Tranquilo, descansá y confía. ¿Cuál será la voluntad de Dios para nuestra vida? Y dice así, en el libro de Éxodo 14:14 dice: ustedes quédense quietos, que el Señor presentará batallas por ustedes. Te lo leo otra vez. Ustedes
quédense quietos, que el Señor presentará batallas por ustedes. ¿Será que el Señor presentará batalla también por mí? ¿Será que el Señor va a presentar y va a pelear por vos también? Sí, toma esta palabra y tener la plena seguridad. Él dice, ustedes quédense quietos, que el Señor presentará batalla por ustedes. A veces trabajamos y trabajamos, pero sabes, hoy vengo a traerte una verdad, que cuando oramos, Dios trabaja por nosotros. Te lo digo otra vez, cuando oramos, Dios trabaja por nosotros. Por eso la Biblia dice, ustedes quédense quietos, que el Señor presentará batalla por ustedes. Pero el Señor le dijo a Moisés, ¿por qué clamas a mí? Ordena a los israelitas que se pongan en marcha. Y tú levanta tu vara, extiende tu brazo sobre el mar y divide las aguas para que los israelitas los crucen sobre terreno seco. Yo voy a endurecer el corazón de los egipcios. Escucha bien esta palabra. Dice Dios, yo voy a endurecer el corazón de los egipcios para que los persigan. Voy a cubrirme de gloria a costa del faraón y de su ejército y de sus carros y jinetes. Y cuando me vaya cubierto de gloria a costa de ellos, los egipcios sabrán que yo soy el Señor. Entonces el ángel de Dios que marchaba al frente de los israelitas se dio vuelta y se fue a situarse detrás de este. Lo mismo sucedió con la columna de nube que dejó, y lo mismo pasó con la columna de nube que dejó su puesto de vanguardia y se desplazó hacia la retaguardia, quedando entre los egipcios y los israelitas durante toda la noche. La nube fue oscuridad para unos y luz para otros. Así que toda esa noche no pudieron acercarse los unos a los otros. Moisés extendió su brazo sobre el mar y toda la noche el Señor envió el mar un recio viento de este que lo hizo retroceder, convirtiéndolo en tierra seca. Las aguas del mar se dividieron y los israelitas cruzaron sobre tierra seca. El mar era para ellos murallas de agua a la derecha y otra a la izquierda. Los egipcios los persiguieron. Todos los caballos y carros del faraón y todos sus jinetes entraron en el mar tras ellos. Cuando ya estaba por amanecer, el Señor miró al ejército egipcio desde la columna de fuego y de nube y sembró la confusión entre ellos. Hizo que las ruedas de los carros se atascaran de modo que se les hacía muy difícil avanzar. Entonces exclamaron los egipcios: alejémonos de los israelitas, pues el Señor está peleando por ellos y contra nosotros. Entonces el Señor le dijo a Moisés: extiende tu brazo sobre el mar, para que las aguas se vuelvan contra los egipcios y contra sus carros y jinetes. Moisés extendió sus brazos sobre el mar, y al despuntar el alba, el agua se volvió a su estado normal. Los egipcios y en su huida se toparon con el mar, y así el Señor los hundió en el fondo del mar. Al recobrar las aguas su estado normal, se tragaron a todos los carros y jinetes del faraón y a todos los ejércitos que habían entrado al mar para perseguir a los israelitas. Ninguno de ellos quedó con vida. Los israelitas, sin embargo, cruzaron el mar sobre tierra seca, pues para ello el mar formó una muralla de agua a la derecha y otra a la izquierda. En ese día el Señor salvó a Israel del poder de Egipto. Los israelitas vieron los cadáveres de los egipcios tendidos a la orilla del mar, y al ver los israelitas el gran poder que el Señor había desplegado en contra de los egipcios, temieron al Señor y creyeron en Él y en su siervo Moisés. Este es un relato conocido por los lectores de la Biblia. Este tal vez es un relato que lo escuchaste predicar al pastor, hablar algunas veces a tu líder.
Pero hoy yo quiero enfatizar en ciertos versículos de la Biblia, porque como comenzamos diciendo, ¿cuál es la voluntad de Dios? Nosotros muchas veces sentimos cosas, queremos, deseamos cosas y queremos que eso sea la voluntad de Dios. Pero cuando pasa lo contrario, nosotros estamos diciendo esto no es de Dios. Pero nosotros vemos que Dios actúa de diferentes maneras. Nosotros vemos en el versículo 17 que Dios dice, yo voy a endurecer el corazón de los egipcios para que los persigan. Qué tremendo que es esto. Qué tremendo que cuando nosotros vemos Dios dando una orden parece en contra nuestro. ¿Y cuántas veces te sentiste de esta manera? Que hay órdenes que se dieron en contra de tu vida. Parece que te persiguen, parece que te van a matar, parece que tu vida está ahí presionada, estás solo, no sabes cómo hacerlo y tal vez das diferentes tipos de gritos. Pero Dios, acá nosotros vemos en la Biblia que Dios mismo es el que endurece el corazón de los egipcios para que persigan al pueblo de Dios. ¿Perseguirme a mí? A veces nos decimos, ¿por qué me persiguen? O esta persona, o este hermano, o aquel. No, y miramos a todos que parece que nos están persiguiendo, parece que nos están acusando. Pero nosotros vemos esto, que en su palabra dice, voy a endurecer el corazón de los egipcios para que los persigan. Entonces, mi pregunta es, ¿quién endureció el corazón de los egipcios? ¿Quién lo endureció? Sí, Dios. Y si leemos versículos anteriores en la Biblia, hay un versículo que me llama la atención y era para no leer todo el capítulo, que dice que Dios mismo endureció el corazón del faraón. Y sabes, cuando nosotros vemos a Dios de esta manera, nosotros vemos que Él sí verdaderamente es Dios que está en toda situación, que nuestro Dios está en toda circunstancia. Dios mismo hizo que los israelitas sean perseguidos por los egipcios. ¿Sabes? Dios no es malo. Lo que pasa es que Dios tiene un plan. Decirle a tu familia, a tus hijos, a los que están cerca, Dios tiene un plan. Dios siempre tiene un plan. A nosotros nos gusta ver cuando los egipcios, cuando el pueblo de Israel cruza el Mar Rojo, cuando que llegan del otro lado, y como siempre en medio de un movimiento espiritual siempre hay adoración, siempre hay celebración. Y dice que entre todas las cosas que juntó el pueblo de Israel, dice que María, que era una adoradora, ella agarró y guardó su pandero como algo importante, y cuando cruzaron, ¿sabes lo que hizo? Ella sacó y celebró al Señor. Y nos gusta ver la victoria, pero no nos gusta muchas veces nosotros ver que Dios es alguien que está en todo momento y en toda circunstancia. Y tal vez el momento que estás pasando hoy, ¿sabes? Es un momento permitido por el Señor. Pero ¿sabes? Dios a veces quiere llevarnos a lugares donde nosotros podamos sentirnos indefensos, que no tenemos salida. Pero ¿sabes para qué es? No es para tu derrota, no es para tu quebranto, sino es para que Dios mismo sea glorificado. ¿Cuántos me dicen amén? ¿Cuántos quieren que Dios se glorifique en su casa? ¿Cuántos quieren que Dios se glorifique en sus hijos? ¿Cuántos quieren que Dios se glorifique en su esposa, en la gente que ustedes aman? Y sabes, hay circunstancias que Dios nos lleva y nos tiene ahí indefensos. La Biblia dice que Dios endureció el corazón de Faraón. Pero también la Biblia nos dice que el ángel de Dios marchaba frente al ejército israelita. Y yo quiero decirte que en la circunstancia que estás viviendo, el ángel del Señor acampa alrededor de los que le temen. El ángel del Señor va delante tuyo. El ángel del Señor dice que iba delante, pero de repente dice que sucedió algo. De repente, conmigo, de repente estuvo atrás. Dice que también había una columna de humo. Dice que dejó ese lugar de tal manera que los egipcios no podían ver al pueblo de Israel.
¿Sabes? Cuando Dios te mete en un momento particular, en una circunstancia que te toca vivir, yo quiero decirte, Él nunca te deja solo. Él nunca te deja solo. Vos tal vez pensaste, me dejaron solo, por ahí estás pensando, oh, no están pensando en mí, nadie se da cuenta de lo que me pasan, pero yo quiero decirte, no estás solo en esa circunstancia, sino que el ángel del Señor está contigo, pero está contigo para caminar al lado tuyo, pero hay un momento de decisiones que tenemos que tomar en nuestra vida. Tu vida no está sumergida en una circunstancia. Tu vida no está sumergida en un momento. Tu vida no está sumergida en una enfermedad. Tu vida no está sumergida tal vez en la escasez económica. Tu vida siempre está en las manos del Señor. Tu vida siempre está en las manos del Señor. Esto es lo que nosotros tenemos que saber como cristianos, como hijos verdaderos del Dios Altísimo, que nuestra vida no está en las manos del enemigo, no está en las manos de una persona, nuestra vida está en las manos del Rey de Reyes y Señor de Señores. Que alguien dé un grito de júbilo en su casa, porque Dios está contigo como poderoso gigante. ¿Cuántos lo creen? Entre las circunstancias y vos siempre está el ángel y la mano del Señor extendida, cubriendo tu vida, cubriendo tu familia, cubriendo tu ministerio, cubriendo tu familia. Siempre, decí conmigo, siempre está la mano del Señor. Él prometió estar contigo, ¿sabes? Y cuando Dios está en medio de la circunstancia y vos estás confiando plenamente en el Señor, Dios siempre te dará una orden para que alcances tu milagro. Dios siempre te dará una orden para que alcances tu sanidad, para que alcances tu prosperidad, para que alcances el propósito de Dios para tu vida. ¿Sabes? Dice que le dio una orden en medio de esa situación. Sí había endurecido el corazón de Faraón. Sí había hecho que el ejército egipcio los persiga. Pero ahí en medio de esa situación el ángel del Señor estaba. La presencia de Dios estaba delante y detrás de ellos. Pero dice que le da una orden y le dice a Moisés, extiende tu brazo sobre el mar. Extiende tu brazo sobre el mar. Y no sé cuál es la orden que el Señor te está dando en este día. Tal vez Él te está diciendo, no te rindas. No vayas tras pensamientos vanos. Levanta tu voz en alto y saca de tu interior la mejor canción. La Biblia dice que Dios libra a Israel con brazo fuerte para hacerlos entrar en una nueva etapa de liberación y de conquista. Lo que viviste en estos meses, lo que estás viviendo en estos días, yo vengo a decirte que el brazo fuerte de Jehová está contigo para librarte, pero también para hacerte entrar en una nueva etapa de liberación y de conquista. La Biblia dice que nos llevó por el camino, que no los llevó por el camino más corto a Canaán. La promesa que Dios le había dado a Moisés era la tierra donde fluye leche y miel. Y sabes, Dios no lo llevó por el camino más corto. Decile al que está cerca tuyo, no lo llevó por el camino más corto. Y vos fíjate, no lo llevó por el camino más corto y encima lo llevó por el desierto. Y a veces, ¿cuántas veces te sentiste así? Familia, ¿cuántas veces te sentiste que si voy a la iglesia porque me pasa esto, si estoy leyendo la Biblia porque me pasa esto? Pero Dios tiene un gran humor. A Él le gusta hacer estas cosas. A Él le gusta ponernos en situaciones que parece que nos encontramos encerrados, atrapados. Pero aquellos que confiamos en el Señor, dice que nuevas son nuestras fuerzas cada mañana. Dice que nosotros nos levantaremos, correremos, no nos cansaremos. Por eso es importante que conozcas la palabra de Dios, porque cuando Dios te mete en el desierto es porque también va a haber una peña donde va a brotar el agua. Cuando Dios te mete en el desierto también va a haber codornices que vas a poder alimentarte. La provisión de Dios siempre estará al alcance de tu mano. ¿Cuántos me dicen amén?
Dice que Dios llevó por el camino más difícil, lo llevó por el desierto. Usted sabe lo que es en el desierto, no hay agua. Te morís de calor, te entra arena en los ojos, en los zapatos, las sandalias, y hoy hasta iríamos con zapatillas, con todas las cosas. La arena es algo que te estorba, el calor es algo sofocante. Cuando se levantan vientos en medio del desierto, hasta podés perder la vida, pero si vas tomado de la mano del Señor y Él va con nosotros, toda circunstancia va a ser transformada si caminamos hacia Canaán. El destino era Canaán, la tierra donde fluye leche y miel. Adelante dice la Biblia que estaba el Mar Rojo. Si se quedaban donde estaban ahí en el desierto, podían morir de hambre, iban a morir de calor. Y si miraban hacia la espalda, ¿sabe quién estaba hacia la espalda? El ejército enemigo. Estaba hasta Faraón mismo. Se subió en su carruaje para perseguirlos, para no dejarlos alcanzar lo que Dios le había prometido. A veces Dios te pone en un lugar donde te sentís indefenso, sin salida, acorralado. ¿Hasta cuándo, dice la Biblia, vas a claudicar entre dos pensamientos? ¿Vas a seguir a Dios o vas a servir a Baal? ¿Hasta cuándo vas a estar pensando negativamente? ¿Hasta cuándo vas a estar pensando que el enemigo viene tras de ti? En la Biblia dice que el diablo no puede tocarte. La Biblia dice que el diablo no puede tocarme, que mayor es el que está en mí que el que está en el mundo. El Dios que nosotros confesamos y proclamamos, familia, es Dios fuerte, valiente, es varón de guerra, es Dios nuestra fortaleza, es castillo fuerte, nuestro libertador, el que levanta nuestra cabeza, el que hace que nuestros pies salten como becerro en medio de la manada. Ese es nuestro Dios. ¿Por qué entonces muchas veces estás pensando en bajar los brazos, en mirar atrás, en mirar a la derecha, a la izquierda? Si no, mira la tierra donde fluye leche y miel y empezás a saborear esos sabores, porque no importa la circunstancia que esté viviendo hoy, el momento que esté viviendo hoy, lo que Dios me prometió es lo que Dios me va a entregar. Si le soy fiel, decir yo voy a serte fiel, Señor. ¿Sabes? Dios te tiene ahí solito. ¿Sabes para qué? Para glorificarse en tu vida. Para que veas la gloria de Dios. Para que veas que la mano extendida del Señor siempre está. Hoy en la mañana, un hombre, un siervo de Dios que trabaja con nosotros en nuestra congregación, estaba pasando una circunstancia difícil. Y hablaba con su hijo y nos apurábamos para su atención y agarramos y en un momento declaramos que el Dios que nosotros servimos es el Dios que abre puertas que nadie puede cerrar. Y cuando en un lugar nos dijeron, ahí no hacen estudios, ahí no va, no que no vaya, ahí a ese lugar llegamos con nuestro hermano y las puertas se abrieron. Estudios que no se hacen en un primer momento, él se lo hicieron. A las horas teníamos diagnóstico. ¿Sabes por qué? Porque Dios cuando te mete en una circunstancia siempre es para glorificarse. Dios quiere que tus hijos vean su gloria. Dios quiere que tu esposa vea la gloria de Dios. Dios quiere que yo vea su gloria, porque la mano extendida del Señor siempre va a estar para glorificarte. La circunstancia que estás viviendo hoy es para la gloria de Dios. Decir, es para la gloria de Dios. ¿Sabes? Sacudí tu cabeza de un lado para el otro. Move tus pensamientos, move tus palabras en esta hora y declara que el Señor está contigo en esta circunstancia para glorificarse. No te rindas. Si alguna vez te encontraste en un lugar que la gente no pueda ayudarte, es porque Dios está por obrar. Cuando te encuentres en un lugar que parece que te sentís ya ahogado, no aflojes, seguí adelante, porque adelante está tu victoria. Quiero contarte algo de mi corazón. Cuando eso te suceda, abandonate en los brazos del Señor.
No aflojes, no te desesperes, no te rindas, abandónate en sus brazos, porque sus brazos son los brazos más acogedores, sus brazos son los brazos más amorosos, sus brazos son los brazos que traen sanidad, sus brazos son los brazos que traen restauración al alma. Por eso, en esta noche, querida familia, yo te digo, rendite a los brazos del Señor, déjate caer bajo tu presencia, porque fuera de ti nada deseo en la tierra. Recién mis hijos cantaban: me has librado de la muerte, me has dado nueva vida, desataste mi tristeza, me ceñiste de alegría. Y en estos cultos atrás, en estas reuniones atrás, cuántas veces nuestro pastor decía: Dios cambió nuestro lamento en baile, y que en esta circunstancia ya lo olvidaste. Él lo cambió de verdad. Por eso en esta noche dale un aplauso de victoria, trae la victoria a tu casa, tráela a tu boca, háblala, porque Él va a glorificarse en tu vida. Por eso vamos a abandonarnos en su presencia. No el abandono como hace el que no tiene a Dios. Va, se deprime, se tapa con la frazada, dice: estoy solo, me dejaron, me traicionaron. Yo a veces mucho no entiendo algunos cristianos cuando dicen: ay, te clavan un puñal por atrás. Yo no miro quién viene atrás, yo voy hacia adelante. ¿Sabes? Cuando vas hacia adelante no hay circunstancia que pueda detenerte. No hay diablo, no hay demonio, no hay economía, no hay enfermedad, porque nada podrá apartarnos del amor de Cristo. ¿Sabes? Porque su amor es eterno, su amor se manifiesta. Él es más grande que la circunstancia que estás viviendo. En vez de decir: esto ya me rebalsa, no doy más, una gota más y ya dejo todo, en vez de empezar a decir eso, decile a Faraón, decile al ejército enemigo: vos venís contra mí, vos me estás persiguiendo, parece que sos más grande que yo, pero conmigo hay alguien más grande que ustedes dos. Y vas a ver que en ese momento Dios va a hacer un milagro, porque Dios lo que está esperando es la decisión más gloriosa de tu vida. Es determinación firme que he decidido seguir a Cristo. Y atrás no vuelvo, dice la vieja canción. No vuelvo, no. No vuelvo, no, decí conmigo: atrás no vuelvo, no vuelvo, no. Que mejor ayuda que abandonarnos en los brazos del Omnipotente, del Dios que todo lo puede, que el Dios que todo lo sabe. En cualquier momento Dios ya hace un milagro. Prepárate. Dios, el plan de Dios era que Israel llegue a Canaán. Decí conmigo: el plan de Dios es que yo llegue a cumplir su voluntad. El plan de Dios es que yo le sirva junto a mi familia todos los días de mi vida. El plan de Dios es que yo vaya haciendo proezas junto con Él. Ese es el plan de Dios. Dios permite que tus enemigos lleguen tan cerca, ¿sabes? Te lo voy a decir otra vez. Dios permite que tus enemigos lleguen tan cerca porque nunca más los volverás a ver. Dios permite que tus enemigos lleguen tan cerca porque nunca más los volverás a ver. Nunca más los volverás a ver. La enfermedad te apremia, el dolor de tu alma te apremia, las heridas parece que ya desbordan de tu interior. Dios permite que lleguen tan cerca que tus sentimientos se rebelen ante la presencia del que todo lo puede. ¿Sabes por qué? Porque nunca más los volverás a ver. Nunca más. El viejo coro dice: alcancé a mis enemigos. Dice: los destruí. Los atravesé, bajo los pies del Señor cayeron, no se levantarán más. ¿Sabes? Ese enemigo que camina cerca tuyo, míralo bien y decirle: nunca más me vas a volver a ver. Tristeza, depresión, aflicción, lo que me hace llorar, lo que me hace sentirme menos que los demás. Sí, estaba cerca mío, pero ahora te reconozco y ahora te veo y nunca más te volverá a ver. ¿Sabes por qué está cerca? Porque ellos tienen que ver lo que el Señor hará contigo.
Te lo digo otra vez, ellos tienen que caminar cerca tuyo y ellos están cerca tuyo y apremian tu corazón y muchas veces te hicieron llorar. Pero ¿sabes por qué tienen que estar tan cerca? Porque ellos verán lo que Dios hará contigo. ¿Cuántos dicen aleluya? Dios te haga entender que Él quiere hacer algo sobrenatural en tu vida. Dios te haga entender que Él quiere cumplir su sueño a través de tu vida. Dios te haga entender que lo sobrenatural en tu vida va a llegar. Dios nunca te va a dejar mal. Dios nunca te va a dejar mal. Dios no te llamó para la derrota, Dios te llamó para la victoria. Si yo en esta noche pudiera hacerte entender que solo Dios quiere glorificarse en tus circunstancias. Dios tiene todo bajo control. En el libro de Eclesiastés, capítulo 7, versículo 14 dice: cuando te vengan los buenos tiempos, disfrútalos, pero cuando te lleguen los malos, piensan que unos y otros son obra de Dios. Y que el hombre nunca sabe con qué habrá de encontrarse después. Te lo leo otra vez. Cuando te vengan buenos tiempos, disfrútalos. Pero cuando te lleguen los malos, piensa que uno y otros son obras de Dios. Y que el hombre nunca sabe con qué habrá de encontrarse después. Esta palabra nos enseña y nos muestra que Dios tiene todo bajo el control. Él va a hacer que el mar rojo se abra delante de ti. Tus pies ni siquiera se van a mojar. Ni siquiera se van a mojar. Vas a caminar hacia el otro lado y Dios seguirá cumpliendo su propósito en tu vida. Por eso no tengas temor. Deja el desaliento. Vengo a decirte con amor, Dios siempre tiene un plan. Dios lo tuvo con el pueblo de Israel para llevarlos a libertad. Y vemos a lo largo de la historia, que Dios cumplió su palabra. De la misma manera que la cumplió con el pueblo de Israel. Hoy, en este mes que comienza, Dios la cumplirá contigo también. Pero ¿qué decisión vas a tomar? En el libro de Isaías, capítulo 58, verso 8 dice: si así procedes, tu luz despuntará como la aurora, y al instante llegará tu sanidad, tu justicia te abrirá el camino, y la gloria del Señor te seguirá. Avanza, dice el Señor, que yo te cubro tus espaldas. Avanza, que yo te cuido en toda circunstancia. Una columna de fuego, una nube. Dice que había en medio de toda esa circunstancia, para unos había luz. Para el enemigo había oscuridad y no podía verlo. ¿Sabes? Hay una columna de luz que está alumbrando tu entendimiento, tu casa, tu familia. Empieza un nuevo vocabulario. Empieza a haber una nueva visión en tu familia en esta noche. ¿Sabes? Porque vamos hacia la voluntad de Dios. ¿Sabes? La nube nunca dejó ver a los egipcios lo que el pueblo de Israel estaba haciendo. Y cuando nosotros nos centramos en la voluntad de Dios, cuando nosotros entendemos que la circunstancia y el momento que estamos y estoy viviendo es porque Dios tiene algo más. Dios se está moviendo. Dios se está moviendo con todo. Dios se está moviendo con todo. Dios se está moviendo a tu favor. En el pueblo de Israel se valió de la columna de fuego, se valió del viento, se valió del mar abierto, se valió de tantas cosas. Hoy Dios se vale de toda circunstancia para que alcances tu victoria. Decí conmigo: Dios quiere llevarnos a más.
Decirlo otra vez, Dios quiere llevarnos a más. Ustedes, familia, grítenlo fuerte en esta casa y en esas casas también. Dios quiere llevarnos a más. ¿Cuántos quieren ir al siguiente nivel? ¿Cuántos quieren ir al siguiente nivel? ¿Cuántos quieren que Dios los proyecte como nunca antes? Vos pensaste hasta hoy que Dios tenía un proyecto, pero Dios tiene un plan perfecto. Vos tenés solo un proyecto, Dios tiene planes perfectos. Pero me di cuenta que para ir al siguiente nivel debo renunciar al nivel en donde estoy. Y usted me va a decir, pero ¿por qué, pastora? Si yo todo lo que hice lo hice con esfuerzo, todo lo que alcancé, lo alcancé a través de la oración, a través de la consagración. ¿Cómo que tengo que renunciar a esto? Sí, hay que renunciar a esto para entrar en un nivel nuevo. Tenemos que entrar en un tiempo nuevo. Dice la Biblia que la tierra gime por la manifestación de los hijos de Dios. Entonces, a mí esto me hace pensar que debo renunciar al nivel en donde estoy. Y a veces no queremos hacerlo porque hemos trabajado tanto para llegar al nivel en donde estoy que no quiero dejarlo. Estoy cómodo ahí. Estoy cómodo en ese lugar. Y a veces Dios empieza a sacudir el lugar donde estoy. ¿Por qué? Porque Él quiere sacarme de ahí y quiere entrarme en el tendrá más de Dios. Quiere entrarme en un nuevo nivel de gloria. Los israelitas se habían acostumbrado tanto a Egipto que en un momento le llegaron a decir a Moisés: ¿por qué no nos dejaste en Egipto? Ahí teníamos para comer algo feíto, pero algo teníamos. ¿Por qué no nos dejaste en Egipto? Aunque sea teníamos un techito donde estar. Pero ¿sabes? Su mentalidad estaba limitada. ¿Qué es lo que te impide que pases al otro nivel? ¿El creerle a Dios? Tal vez. ¿El creer que es verdad? ¿Que es mucho lo que Dios me prometió y todavía no lo alcancé a vivir? ¿Qué es lo que me impide pasar al siguiente nivel? ¿Qué es a lo que no querés renunciar para ver más gloria de Dios? Carolina nos predicaba el martes y nos enseñaba y nos decía que todos queremos solamente estar en el movimiento de milagros, pero muy pocos son los que quieren estar en la gloria de Dios. ¿Qué es lo que te impide pasar al otro nivel? Ya te acostumbraste, que eres solamente milagro. Si tengo alguito para comer, todo está bien. Si los nenes están bien, todo también está bien. Hasta ahí nomás. Costumbres. Estás acostumbrado a hacerlo de esa manera y ya no. ¿Para qué lo vamos a cambiar si así estamos bien? Pero ¿sabes? Dios quiere que entiendas en esta noche que todo lo que tenés no es comparable a todo lo que Dios tiene preparado para vos y para tu familia. No es eso todo lo que Dios tiene. Dios tiene más. Chicos, díganle a mamá, papá, ahí, Dios tiene más. Dios tiene más todavía, que tus fuerzas no se acaben. La Biblia dice que si alguien no tiene fuerza, que se la pidamos al Padre, que Él nos la va a dar. ¿Sabes? Porque el día de tu promoción llegó.
No te rindas, el día de tu promoción llegó. Dios quiere revelarte un propósito que traerá la gloria de Dios a la tierra como nunca antes. Una generación que atraviesa mares en el nombre de Jesús y sacude las generaciones para la gloria de Dios. Vuelvo a decírtelo otra vez. Dios quiere revelarte un propósito que traerá la gloria de Dios a la tierra como nunca antes. Una generación que atraviesa mares en el nombre de Jesús y que sacude una generación para la gloria de Dios. La iglesia que viene es una iglesia que verá a Dios en todo su esplendor. Oiremos la voz audible de Dios guiándonos de día y de noche. Decir, Dios siempre quiere llevarme algo más. Dios siempre quiere llevarme algo más, pero el precio de pasar al otro nivel es renunciar en donde estás. Es renunciar a lo que pensás. Porque Dios, su plan, el plan de Dios es perfecto. Pero eso que a veces Dios tiene para sacarte de ese lugar va a ser medio incómodo. Te va a molestar. Porque si estás lleno, no hay lugar para que entre lo nuevo. Primero tenés que vaciarte. Dios tiene un plan y es llevarte más alto todavía. Sabes, hay que morir para llegar a la cima de la montaña. Nosotros tenemos una frase maravillosa que nos enseñó nuestro pastor. Hay un monte que lleva nuestro nombre. Pero para alcanzar la cima de ese monte, muchas veces hay que morir y volver a vivir. Hay que morir para alcanzar a ver el cumplimiento de tu sueño. Dios tiene un plan y es que te pongas en marcha porque Él abrirá camino, no importa la circunstancia que estés viviendo. Él siempre tiene un plan. Y para terminar, quiero decirte, es que vos tal vez no lo podés ver, pero Dios siempre está ahí. Dios siempre está ahí. Dios te dice en esta noche, todo lo moví, todo lo permito para que me veas a mí. Todo lo permito para que me veas a mí. Con mi voz clamaré al Señor, dice el salmista. Con mi voz pediré al Señor misericordia. Otro salmo dice, clamé al Señor estando en angustia, pero Él se inclinó a mí y oyó mi clamor. ¿Sabes? Deja de mirar a los egipcios que vienen detrás tuyo. Porque el ángel del Señor protege tu familia. El ángel del Señor protege tu vida. El ángel del Señor está protegiendo tu ministerio. Dios le dice a Moisés, ¿por qué clamas a mí? Di al pueblo que marchen. Di al pueblo que marche. Dios le dice a Moisés, ¿por qué clamas a mí? Di al pueblo que marches. GALPS, en esta noche de familia, de fogata de amor, vengo a decirte, marcha, no te detengas, porque Dios ya nos ha dado la victoria. La circunstancia que estás viviendo no es tu realidad, sino la victoria que Cristo ya ganó en la cruz del Calvario para que tengas vida y la tengas en abundancia. Marchen, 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 no se detenga ninguno, no vamos a dejar a ninguno en el camino, porque con nosotros está el brazo fuerte del Señor. Por no haberte rendido, te dice el Señor, yo pelearé por ti. Para que realices mi sueño, mi mano peleará a tu favor. Es que no siento eso, pastora. Es que no lo estoy sintiendo, ¿sabes? Porque a tus sentimientos en esta noche tenés que morir.
para que la voluntad de Dios se haga realidad en tu vida, se haga carne en todo tu interior, para que alcances el sueño que Dios puso en tu corazón. En esta noche yo puedo sentir la gloria de Dios, y el plan que Dios tiene es solo glorificarse sobre tu vida. Si el Señor venció, nosotros con Él venceremos. Viene un tiempo de honra. El Señor permitió que llegues lejos en algunas circunstancias. ¿Sabes para qué? Te vuelvo a decirte, para que Él se glorifique. Dios es el que pelea tus pies. Tus pies no se van a mojar. Vas a caminar en una columna de mar de un lado, el mar del otro. Los egipcios vienen de atrás, pero sabes, en un momento Dios viene a animarte. Dios viene a decirte que vas a ver cómo tus enemigos caen, pero no solamente se quede ahí, sino que podés escuchar desde esta noche el sonido de la victoria. Yo puedo escuchar el sonido de la abundancia. Sabes que Dios trae a mi favor, que Dios trae a favor de tu familia. Puedo sentir como Dios se manifiesta en mi vida, como Dios atravesó mi vida un día como nunca antes, y en esta noche se revela y trae luz a tu casa. La luz que alumbra, la luz para que ya no estés más en oscuridad, aunque parece que a veces me confunda, aunque parece que a veces te confunda. Es algo que siente mi cuerpo, es algo que puedo sentir y arde dentro mío, que me dice que Dios tiene el control de todo. Va a estar bien, va a estar bien. Porque un milagro viene a tu casa. Un milagro viene a tu casa. Que Dios está moviendo las circunstancias, porque está pasando en vos y en tu familia. Dios está moviendo todas las circunstancias. ¿Sabes? Jesús siempre está pensando en ti. Jesús siempre está pensando en vos. Jesús siempre está pensando en vos. Permíteme buscarte en el libro de Romanos, capítulo 8. Versículo 18. Una linda palabra para terminar. Pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en nosotros se ha de manifestar. Pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en nosotros ha de manifestarse. Cierra tus ojos ahí donde estás. ¿Te vas a quedar en el camino con tu aflicción? ¿Te vas a quedar en el camino con tus no puedo, no creo, con tus dudas, con tus incertidumbres? Su palabra te dice en esta noche: pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en nosotros ha de manifestarse. Señor Jesús, en esta noche rendimos nuestra vida una vez más a los pies de la cruz de Cristo. Llevamos cautivos, Señor, nuestras rebeliones, nuestros pensamientos que nos dejan ser como alguien común. Queremos vivir tu gloria, lo sobrenatural, lo que has determinado desde un principio. Porque fuera de tu presencia no deseamos nada. Contigo sí lo queremos todo.
Porque en Cristo nada es pérdida, todo es ganancia. En Cristo no hay derrota, siempre hay victoria. En Cristo no hay dolor ni enfermedad. En Cristo hay sanidad. En Cristo nosotros tenemos victoria. Por eso en esta hora, Señor, venimos a tu presencia sabiendo que tú tienes, Señor, cuidado de nosotros, y no solamente nos cuida, no solamente vas con nosotros, sino que nos dice: ustedes quédense quietos, que el Señor presentará batallas por ustedes. Por eso podemos, Señor, parafrasear el texto y declararlo en esta noche: no es con ejército, no es con espada, sino es con tu Santo Espíritu. Por eso en esta hora, oh Dios, te damos gracias. Porque hoy podemos ver que el enemigo nunca nos tocó, sino que tú presentaste diferentes circunstancias para que cada día nos rindamos más a ti, para que cada día crezca nuestra fe, para que cada día nuestra boca declare tu palabra, palabra que derriba ejércitos enemigos. Palabras que hace que los demonios huyan, que todo se someta con la autoridad que tú nos has dado en el nombre de Jesús. Por eso en esta noche, en Fogata de Amor, levantamos un altar de agradecimiento. Te damos gracias, Señor, por cada momento que hemos vivido y por los que hoy vivimos. Gracias, Señor, porque todo estaba en tu plan para hacernos 10 veces mejores. Por eso en esta hora, Señor, presento cada familia representada en esta noche delante de tu presencia, para decirte: Señor, contigo lo queremos todo. Si tú no estás, no queremos nada. Porque mejor es tu presencia que la vida. En tu presencia hay plenitud de todas las cosas. En tu presencia no tenemos temor al porvenir, porque tu ángel acampa alrededor de nosotros y nos defiende. Porque tu mano, oh Dios, está extendida. Porque cuando tú nos das una orden y la ejecutamos en el nombre de Jesús, el milagro ocurre. Por eso traemos de los cielos milagros a cada familia en esta noche, familias consagradas a ti, familias que lo dejan todo por seguirte a ti, querido Maestro, autor y consumador de nuestra fe. Nada deseo tu presencia. Espíritu Santo, toma la mano de tus hijos, de tu esposa, de tu esposo. Y si estás solo, toma la mano del Maestro que nos lleva de la mano derecha en esta noche, que te tiene guardado ahí en su mano hasta que pase la tormenta, porque lo que estás viviendo es para la gloria de Dios, es para la gloria de Dios, es para la gloria de Dios. Ningún arma forjada contra tu vida va a prevalecer. Plantamos bandera de victoria. Plantamos bandera de victoria. Ahora en el nombre de Jesús. Porque fuera de ti, decilo con nosotros, nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa.
llamaste de la muerte para que te sirva todos los días de mi vida, para que predique el evangelio con denuedo. Tú cambiaste la tristeza en baile para que mostremos el gozo de la salvación y la alegría de tenerte a ti como nuestro Señor. Porque fuera de ti, cántalo con alegría, nada deseo en la tierra. Tu presencia es más hermosa que cualquier cosa. Dale un abrazo ahí al que está al lado tuyo. Abrázalo fuerte, fuerte, fuerte. Y decirle, con Dios todo. Todos nuestros días, con Dios todo. Sin su presencia no queremos nada, porque si Él va con nosotros, nuestra victoria está asegurada. Así que te esperamos el domingo en una gran celebración por todos los milagros que el Señor está haciendo. Dios tiene cuidado de tu vida, Dios tiene cuidado de la mía, pero también de nuestra familia. Así que nos vemos el domingo a las 20 horas. Invita a un amigo, una amiga para ver esta transmisión y llevar salvación a su casa, victoria, milagros y conversión de una vida rendida a nuestro amado Jesús. Dios te bendiga mucho.